Mustafa Bey yaklaşık olarak 8 aydan beri horlama protezi kullanıyordu. İlk geldiğinde çok büyük sıkıntıları vardı. Hazır şimdi bir kontrole geldi 8 ay sonra. Hemen gelmişken kendisine soralım. Bakalım bu tedaviye başlamadan önce ne gibi sıkıntıları vardı, sonra neler değişti? Evet Mustafa Bey, şimdi biz 8 ay öncesine bir ışınlanalım. Zaman makinesine bir ışınlanalım. Bu hastalık size neler yaşatıyordu? Neler gibi çözümler aradınız, ne yaptınız? Hocam 8 ay öncesine kadar sürekli gece uykudan uyanma, böyle nefessiz kalma tarzı şikayetlerim vardı. 2-3 ayda bir sürekli faranjit oluyordum. Çünkü ağzıma çıkıyordu bunun Evet. için. Doktora gittim. Burnumdan bir operasyon geçirdim ama tabii ki herhangi bir verim alamadım. Sonra sizi Instagram'da gördüm. Hemen randevu talep ettim. Geldim. Kullanmaya başladım. İlk birkaç gün tabii ki zorlandım. Evet, alışma periyodu oldu. Alışma periyodu oldu ama ondan sonra herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Taşıması da kolay zaten. Evet. Peki, şu an çok memnunum. Gün içerisinde uykulu olma halleri nasıl oldu? Onlar tamamen geçti. Yani bazen 3-4 saat uyuduğum oluyor. Öyle olduğu halde bile çok fazla böyle uykulu halim olmuyor. Evet. Eskiden 10 saat uyusam bile çok uykulu halim oluyordu. Eşim çok memnun bu durumdan. Evet. Çok horluyordu. Artık horlamıyorum. Güzel. Yani gerçekten insan inanamıyor, bir mucize yani. Evet. Herhangi bir operasyon geçirmeden. Gözlük gibi bir şey aslında, yani teknik olarak Kesinlikle. anlatıyorum. Mesela gözü bozuk olan bir insan düşünelim. Gözlüğü taktığı zaman nasıl etrafını net görüyor, rahatça gün içerisinde işler hallediyor. İşte bu hastalığı yaşayan kişi de bu protezi taktığı zaman o gece rahat uyuyor, kaliteli uykuya erişiyor. İlk Evet. geceden zaten fark ediyor. Hissediyorsun, evet. 2-3 gün sonra alıştıktan sonra Evet, zaten güzel. tamam. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.